Gardo nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Neseme lapen kang hona prang alonjir kimi ingpu pontanglo. Karbi Anglong ang kang piang bongpen nong nam ka thangdun klong alon sepo chingbai tisu alonjir kimi. Neseme lapen kang hona prang alonjir kidamtang suri hinira ingkoira ke thom matijong ni phai thong ke praisi aningwe dong mukak Town Committee Chairman Prahalat Timu Aridengpen Lunjir Kimi Ingpu Ponpusi Nilitum Perang Kepen Birta Nangpalipon. Lunjir kabonda lapen atiot kipipon anparta lunjir kilunpon lata isi apuna chak mate kithekser abang phubang phiatumsi ariding sido lasonse dong mukak arong sopialong achokamar mate ward commissioner sarongki tiso alangli pirthe kahache arani pacheton donsi alangli kachinghon akorti aron mate amuso nong nam kachi thangklong alun se po chingbai ti so ahin pen lunjir bonda ponsi nisimi lapen kang hona prang alunjir amithang YouTube channel along pipon tanglo halapulun se po chingbai ti so ahin pen bangso lunjir kimik ingpu ponde raphi bangso lunjir karju ponji aphan chuningri pedopon News Text Report Karbi Anglong News Lalo pining we jen arni kimi arni pusinili tumbai ma thadamlo singsibang kinili mehang ke thegarni pini 31st December lapente laso nili mehang ke thegarni pachi tondunsi punili bong laso kiluna luna bang kinili tum ingpu poniglo alunjir labang ke jirni neseme lapen kanghona prang la jirni sinili tum release poniglo lapente laso alun kilong ponji labang ke pu nili bong lemo patan thuna alang li YouTube channel do hola chingbai tiso pu mu details bang ke mo hula daksi loik po churo ne pupe nili bang churo parpik lo alang li ni ik non pen pupe lo bang bom hut same aprang prang lunjir same nili hanang rap don bom lo sonthak thak sen ko puthot alang li ni karong pen puthot nili phan apor kimi ne pek ponsi puthot angko lunjir kimi nang pabonda pon thulong lo ke frangsi galang li ik phan choro piko thank you so much ik lalo nili mithang channel long setame nang li tum long ponik ji lapen hala video bang ke official kapre kapre dota hai samela audio bang ke nili mithang along se long pon po ali tum ta kadok ve la bang so alun nili pen kadok ve ili tum rat pensi tum kaching hon pensi semar po teng lo la sinali tum la bang so lunjir long nil han kang honang pidun po nangar ju pidun po se ningak long pen choro par lo thank you so much Munit achithela ke hunmilana son pinido pinabawe lason se lakhain kora trok dorbagri constituency ke parlo dolamara hechi adung hetkedo inut khenok bi KLNL fasong japo Daniel terang mati mara merapan kedamtang mati jong ni phai inquirer kepani men kiso detpen ilitum kido per thepen chi obupsi hello bingadim sangtet choendametlo lapen pini anle jo thom ni thoman le tanglo lasi pini mondulia sor lapen KLNLF asong klem rapet karlitang Daniel terang ajar po atum lapen adona rabatum chingrum si arna malong pen hirjumi kelong ji aphan girja dulo lapen karlitang Daniel terang ke pamotikang asomar bang ke thom lapen achoratum hemisi sonsuri kisung ke boy pen ke joklong ji aphan arna ma hirjumi hang pidunlo Don rap mondulia sorpen lapen la puki sungi phobega bang phuatuma phan sorkar pen kerap pi pajirjima laklar dakachini ji aphan pherang ke pen abarim KLNLF asongalong inut ke claim abang phuri jak dera aphan karjo hut pherang ke athingno kaning jk KLNLF along inut karlitang Daniel terang aphan sorkar pen ke longnang ji atangka ansetami ke palong lok ji aphan bor iponpo lapen nilitum setami un an kacharap dunpo pusi pherang ke thengno ningji lapen apukar litang Daniel terang achor lun sepi kache teron pi pen setami Kechari abangphu KAC CM Dr. Tiliram Ronghang lapen tim Karbi Anglong aphan kachuning ripon ke non osomar bangke thom kicho kijunji lapen lo pachari ji aphan nili phan nangjin sora pini ison bak kereng ji awarsai nili pi vek thapusi chuning ri pedopon
tang ti pherangke thengnu kaning je ponalam thile arju ponsana dolamara pentorsing tokbi Karbi Anglong news sar pini nang phanang karju jigela lo je nang tom song klem rap pet lo ake hai halang li pini li tom ki do pet hepen lo chi wo yui lo la se lang li tuma family no li ki sung son ben lo lang tuma phan ko pini sarkar pen ko pini ki rap la poson ke longji la poson nang li kachini dun doma so tak than tha Fransi ke lalok jadi tuma aparim KPF along inut aparim naya bang pulo tapi nadun tu bangke nilitum non KLNL pong setame inut kijabang haba bang pulo lapen ke kalau sohot KNV KPF pu ala song ni do tapi alang di bang KPF along inut Fransi training ke na bang pulo si karbi risim ke ada song along ke inut lang lita al jabdun mate thir klub pen kar jabdun le bang pulo pini nilitum ningduk lo halang li phan pini apor halang li apor pe pen nilitum hana chi odon taban nilitum ningduk lo pen pini nilitum dak nang kele don made na ki humri don la bangke nin tap thom adap ki chok tabang sorni nin dak ko be lang litum don rap ke do ko pini chetong pen dak anam ne hai ken ni tabang so along ni tum abarem ke lep hin bes tamen chetong don masih inut intangkring mate inut ideologi ke thip nilitum resimong rang kaci songa lo nilapin po panilitum cipang bono bangke ningduk pilo nilitum na por pe langli cor la pen langli sumar bang thom pini bihek ba bikar harta jom hek apor pen langli tekang nasi lalo ke bang jilang apor ni hud bangke ajar apor ni tuma kerap alang temhan cerap situ dunji tapen ke gomen hin ben pipi ma warsai mate PPC kilong malahai warsai an selama ini ditum long tanpa cini pen along itu manda kapiso sodo pada long temon sitami kiron pon ke bakpon na bangke ditum doji tapen ke lahano jarang tuhan puji bangke long temo sumar bang thom do pot long to sumar bang thom pan dana pamikan ako tapen ke bang jilang aporani sitami to tak pamika pen kedun long pansi ni ditum do ke sitami long ditum han anamar ni kado boy pan tame kado pen anamar ni hejemin tum hang pilo tante sala pension pini ke longji la poson domal son pension la puson ke ave sidame stipend vonili tum do stipend ciklo jon long sulit rok gomena binja gomena sama tum nili tum abarim KLNL fatum hanil tum anai pido ala ciklo jon long sulit rok la so abangke gomena polisi ko an ma ke do wan ciklu ana ni kana di mahala bang longi bomji tapenan parta ni tuhan gomen atum fixed deposit la lakli bangso alu mate check nai pido hala so check tame mature lo pulo telang tung longi po kasi death certificate kedo ko selam pen gomen no patlang nam nang pala pen mu aporat nang lelo te mature lo pulo la haya wa saita long dunji Sarsing habiarong along me senpen thanrong ker karkli pini arkoi ni phaisi arni nijang Karbi Anglong rong khang MSC constituency alo hongkram Sarsing habi terona rong along me senpen thanrong ker arklipo labangso thanrong ker karklipon ke ningkani sekpen raratum choklem chodam saido an ring dok ring ni pen ke dolong chi aphan pura arnam pen ahir jumi kachipa mi aphan chithok chijir pon labangso thanrong ker karklipon along hemphu mukrang rasinja long riarnam thoyasor ariso langpi thananokbi lapen murti guru sarpen ke than pona tengki womut bukan anghoi alangpong kaduk kawita mesen lapen ningka nisialong choklem chodam an susi kemisen ji pusi phirang ke thingnu ningji news text report Karbi Anglong news ya anu kaprek kita labang si itu po Tadi mana lason ahem sor lason chor ciboy jui la puson tami asar the dang basa po bang chulong wala culong dam delo di ciri tu it lah kan biasa ke ai mi pida rilong mati